Molweni ndiyalamkela ke zaseTV-ni ngesiXhosa. Uluzuko uphandle kufika uNtando ebulisa. Uyise uvele wamphoxa ethi akho nto ambulisa yona ngoba uRhoyi ufuna igazi lakhe kakhulu kunakuqala ngenxa yakhe. Ucela uxolo ke uNtando uthi yena ebesho uba umgqibile uRhoyi. Uluzuko uthe kutheni le nto useless kangaka and uthi uNtando ucela uphinde awuzama futhi. Hayi ke uluzuko uvele wamphoxa ethi nje hey uyimpoxo andazi noba ufuze phi na watsho ehamba. Waphendula ke uNtando esithi kutheni le nto engamboneli intweni nje. Uluzuko uthe ayikho into oyenza right Ntando. Hayi ke uNtando wathi kutheni na lo Rhoyi angaveleze apha azokuthatha ahambe okuvalela unaphakade nje ejele. Hayi ke kube ngaske akawagqibanga loo mazwi. Uluzuko wamgalela ngeshushu impama le wayowa. Waphinda wamphakamisa uthe xa ezamfaka inqindi wamsizela wamyeka. Kwamsimelelo kulusizi uNontle nonina bayatya balumela ngeti kufika umsimelelo bavele baphakama ke. Hayi ke wabacela ke ethi yini khanihlale phansi yini ndicela uxolo bethuna ngicela sihlaleni phansi sithethe. Uthe ke ucela bamphe 2 days uzozilungisa zonke izinto kuzoba right. Ufuneka uthi eyona nto emonyanyisayo kakhulu kule nto yile yoba umsimelo weza nomuntu pha ozombonisa ii-pictures ze-mansion kanti yena uyayazi uba usaqokelela isense ukuze ibekho lento yalendlu. uNontle yena ebengafuni nothetha ke yena baye ba right ke ngoba umsi uthe ukuze kube khona iempire kufuneka kuqale batye kuqala iinkobe ezibalumele ngeti. Uthe ke uyaxolisa ikhona into azama ukuyilungisa xa embuza ufuneka uba ikhona na into ezayo wathi ewe ikhona. Nanko kuThulani ephuma ngathi uyaleqwa endlini. Gqino Anathi encunca nelokho ezinde emva koThulani akamxheshi phofu uThulani uthi khawukhawuleze mfondini. Bangene emotweni ke ebuza ke uAnathi uba yintoni. uThulani uxelele kuba ubulelwa uyakroqa umbuze uba unazo na ii-feelings for uAnathi. Hayi ke noAnathi uthe naye umbuzile. uThulani ubuze uba buzotsho nini ke ngoku. uAnathi uthe hayi ke bendizoyifumana nini i-chance yokutsho loo nto. Uthe ke uAnathi ubulelwa ubuze uba ikhona na into bekhe wayenza kuye okanye ekhe yenzeka kubo boyi-2 cause uyabona ukuba ba-uncomfortable around each other. Hayi ke bengasakhuzi uThulani yo ngathi engathi njengomuntu olenhloko wanezibamba enhloko. uAnathi uthi ke uthe bamphethe kahle yena xa ephendula kubulelwa. uThulani uthe angake acinga uba umamakhe uyayibhiliva ke leyo. Uthe ke naye uThulani uAnathi uthe uThulani yajampisa too much naye ngoba uba busy xa around nale girlfriend yakhe bekhisana naye now and then ethi intoni into uhleli wena usenze ezo zinto ethi ngathi uyam-avoida yabo ngathi nje unento anayo. uThulani uthe okay ke kofuneka benze into ezokwenza uba ubulelwa angasoli ngabo ngoba uba angazi uAnathi uvele waphendula kuqala wathi yho kuzawuqhawe ukujinga mntaba uzondibulala. uThulani uthe hayi akazuyazi phofu etsho esondela apha kuAnathi. uAnathi uthe ke yena hayi akazukwazi udilana le ngoku yena watsho ephuma. uThulani yena uye washiyeka ke phuma ke naye emva koAnathi. Waqhubeka uAnathi encunca kuyongena endlini yaxhwexwa. Then ke noThulani weza naye but naye uqala walungisa kwa walks before angene waqale wakroba kuqala. Asiyazi ke noba lento yabo ayizibabhaqisa. Nango uStokisi ke uphinda uyafika kwitshisa nyama kaMsimelelo. Umsi ucinga uba uzovuma le bemcele yena kanti no uzomnqanda ethi angabulali umuntu o-innocent ethi wenza i-KAKA. Yo wanga ebengatshongo umsi umdibanise ngetafile nesitulo wathi angaphinde athethe kanjalo naye and uba ukhe wamphazamisa kule ayenzayo uzojikela yena. Uke nje kwakhona into embhidisayo wathi ungazi ude wenze yonke lento uyenzayo ngonxa kaMxenge. Uthe makenze ngcono ke bembebusweni ke umsimelelo. uStokisi oko emathile ke kuphele tu ukundweba uminxwe isitulo sihlangene netafile. Iyaqhubeka enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta. Bye.